Janha Pathen phatna jalin, hilai Monglham ka umnauva, Meitei Pathen helou ten ihung chou uvin, ihung kap uvin. Pathen hatna sungin keihon jong kadel uvin, mol lep gei kadel uvin, kaga del uva ahile, aumnau kaga del lut uvin, kaga kap lih uvin. Hiche thal hi kiladoh ahi, hiche hi. Hiche SLR hi kakhut a kachoi pen hi kiladoh ahi. Pasal hangsan, Pathen hi apha e. Pathen anoise jeh uva hiche hi a result ahi. Pathen taitom ho, houin a ju don ho, houin hal ho. Amahon noisena. Bible jong anop nop ma sim uva, houin a. Ei tolchot pha nau ajeh. Aban le, hao thu nai thu ti uva tua hi. Amaho jeh a Pathen in eiho chunga eipanpi hin tin tua hi. Nei le gou kalamdoh beu ahin. Hiche hi, vamset a hoi a hoi. Khat jong in idalhah peh uve na. Chutah le, aban in jong Pathen in phatthei boh uvin tin, hiche ho sanga hoi jo jo, pha jo jo in jong eilamsah uvin tin. Chutah le, nampi gollhang ho, nahung be be thei uve te kalam be be uvin. Achoi ding um hih e. Chako ta kimo dom dom hin tin. Pathen phatna hi akidong e. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Meitei pao seiyo. Chou. Yes. ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯔꯥꯡ? Phacha, phacha seita. ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯅꯣꯏ ꯊꯝꯃꯝꯃꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯔꯤꯟꯁꯨ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯤ ꯀꯥꯞꯄ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ambush꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯅꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯌꯦ, ꯅꯥꯕ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯡꯃꯩꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯏꯅꯒꯦ ꯇꯥꯏꯅꯧꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯗꯤ ꯐꯔꯣꯏꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯁꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕꯗ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯏꯁꯣꯔ, ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤꯁꯦ ꯈꯪꯉꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ exampleꯅꯦ꯫ Tui beta, janha Pathen in ei phatthei boh nau khat sei kit nge. Na hi itoh le, itao va, na itoh le, Pathen in mi phatthei aboh e. Janha chu keiho chu, tao tao ve tin hiche bunker hin um le veng, hoiya chi kalamdoh diu. Katao u, kahinkho kaphal u, kaga del uva, Pathen in eipanpi u ahi. Mi thase ho Pathen in apanpi lou ahi. Mi han, mi meisan jong Pathen in apanpi lou ahi. Chuchu, ipi a chi kalamdoh u ham itile, katao u, anina, keiho jong galkap, kadel u. Chu ahi. Aban le, God khangdong hon nahet diu chu, taona hi ipi ham ti nahet diu chu. Pathen in taona hi, English pao kisei le, God never deny our prayer, but delay na. Phat nga ding, keiho na phat kanga vela kakap mama, kilolhing jong le, kaga lut thei lou tu chunga chu Pathen in kataonau sang. Nena, a delay pa chu tu chunga hin apply bolpeh uva Pathen phatna. Hiche ahi, Pathen loupi tahen. Tua seima banga chu, keihon ni vei thum, thum vei li vei kaga kap. Nga vei thal lam, nga vei lang thal lamdoh tei ding kagot u ahi. Ahivanga chu Pathen nom lou hin tin. Janha amaho jo ihung pe u hi. Amaho jo ihung pe u hi. Kakihambol nau, kalal nau, kagenthei nau, kakilna ho chu tun achol in Pathen in present ihung bolpeh u hi. An kangol nau ho jong kalung u adam tai. Kagenthei thohna jouse u jong akichai hel tai, kipa um e. Pathen phatthei eiboh tau hen lang, Pathen loupi jing hen lang. Pathen chate hiuvin, David in Goliath anoisena chu ipi ham, hiche cheptan lou pa ti. Chulai khanga chu cheptan lou chu Pathen he, tu khanga chu hi jong le tunin Pathen chate ihinau, Meitei hon einoise nau chu, chu a result ahitai. Hai le. Nalnam. Hiche hi Pathen a kona kilemdoh hilou ve, keiho thahatna hipoi. Pathen in kacholnau, kalalnau masanga vel jah kabol vang uva, nangho phatna hi naipoi te, ahivanga Pathen in keiho Meitei ho khoa gacha kakap kap lou a hung uva, ihung peh u ahi bou ve, meithal pi a hung u ahi. Jan hi chu kipa um e. Pakai phatna hi aloupi lheh in, dang hung kidang e. Lei mihem ten kipa thu hi seichim lou a seithei, sei hung kiseichim poi. Pathen loupi tahen. Amen. Amen.